You be man. All of a sudden, you come dey experience say your gbola come dey weak. Or e go stand, you go dey knack. The thing go just come fall inside kpekus as you dey knack. E go come soft inside kpekus, e go come weak. All those ones na small small sign of ED. But it's not a problem. If that is your case, this video is for you. Watch to the end. You're welcome back to my channel, Susan Herbal Tips, where we give tips on medicinal plants and living a healthy lifestyle. Today, I want tell those men wey dey experience that kind medical condition, wey be say gbola go get up, once e reach inside kpekus, e go come off. E go be like say dem switch light on. When the light go come enter darkness, instead of am to shine inside the darkness, e go come dark inside the darkness. I think that's the only way I can be able to explain this situation. The reason I dey do this video today be say some men wey dey go through that kind medical condition, dem dey quick to go begin dey take medicine wey go make the gbola strong. That na just only sign say something dey happen with that part of your body. So when you come go dey try raise am up, e fit cause something bigger wey you no go even expect. E go come reach that stage wey be say when you go come dey find wetin you go take help yourself, you no go come fit help yourself again. Things you are supposed to do when you experience that kind of thing is what I want to drop for you here today. Number one, make you no embrace enhancer, medicine wey dem take dey raise gbola. First of all, check yourself. It might be that you are doing something to your body wey dey make that gbola dey react. Like maybe you dey over smoke or you dey over drink. Some people dey always dey argue with me, say, "Ah, our parents, na so dem drink, dem born 10 children, dem born 20 children. Na so our father dey drink, our father dey smoke." Yes. Wetin our father dey eat then, chemicals no dey dey. Most of them na direct from the farm. And secondly, our father dey do a lot of exercise. Dem dey use bicycle take dey go work. Bicycle na exercise. Some of them dey trek. We don't do all those things. But what I will advise you today, if you dey experience things like that, first of all, check wetin you dey do wrong. Like that smoking, like the drinking, and you change your lifestyle. What you eat might affect. Reduce stress. Stress fit make your gbola not to dey function well. So reduce stress. Do a lot of exercise. A lot of us no dey sweat. Yes. When you dey dehydrate, e dey affect the whole of your body. And a lot of us now, we no dey even dey sweat. We no dey even dey know whether we dey dehydrate or not, because we dey from AC car dey enter AC office. From AC office, we dey enter AC house. So we are always on AC and we no dey drink water enough. And water is life when it comes to how your body function. So many percentage of the body, I think it's 75% of our body na water. So we need water for all those things to function well. Okay? Regular exercise, bad habit like drinking and smoking, reduce stress, don't jump into drugs, especially saturated fat is not good when you are battling all these things. I wrote some of them down so that I will not forget it. Okay? Processed food na wetin dey kill us today. Most of the food wey our men dey eat na processed food. Try to dey make your food yourself. Make your spouse. I know say now husband dey work, wife dey work. If you want the job to be easier for the woman, help am to dey do some of the things so that e go fit dey cook fresh food for you. Eat a lot of grains, vegetables, fruits go help you. Then when you go come change your lifestyle for one whole month, you see say that thing e still be as e get, go for checkup. E fit just be say na sickness, undiagnosed sickness wey dey your body, na im make that thing dey function like that. Bleaching cream, of which that's going to be a full video. Bleaching cream can affect your gbola, and I will tell you how bleaching cream can affect your gbola on my next video. A lot of people go still ask me, say, wetin come concern bleaching cream, come concern gbola? Yes, because of the chemicals wey dem take do those bleaching cream, e fit affect our gbola because our skin na filter. Anything, e be like sponge. When you pour water, all the water go come out. Na so our skin be. So everything dey go into our body, e dey go into our system. I will do a full video on how bleaching fit take affect your gbola. You guys know how we do it here. We always keep it real when it comes to that part of our body and the other room. Don't automedicate and don't self-diagnose. Always seek the help of a doctor. And remember, guys, health is wealth. I will see you all again on my next one. Bye-bye.